Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫул якатмалли машина, тиев техники, ҫӗр хырмалли кӗреҫеллӗ трактор. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче «Стройдор-Экспо» курав иртрӗ. 11 пин ытла ҫамрӑк тӳлевсӗр вӗренме пултарать. Кӑҫал шкул пӗтернисем валли Чӑваш Енре ку енпе вырӑнсен хисепне пысӑклатнӑ. Ҫемье йӑли-йӗркисем ҫирӗп ҫемье никӗсӗ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ ҫамрӑк ҫемьесемпе тухӑҫлӑ ӗҫлет. Ҫул якатмалли машина, тиев техники, ҫӗр хырмалли кӗреҫеллӗ трактор, Раҫҫейри 35 ытла предприяти ятарлӑ техникӑпа оборудованине Ҫӗнӗ Шупашкар хулине килсе килнӗ. Унта федераци шайӗнче йӗркеленӗ «Стройдор-Экспо» курав иртрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Атӑл ҫыран хӗрринчи лапам аслисене те, ҫамрӑксене те хӑй патнелле туртать. Унта тӗрлӗ йышши тата хӑйне евӗрлӗ техника тӗслӗхӗсене вырнаҫтарнӑ. Вӗсен йышӗнче пӗчӗк экскаваторсем те, улӑп евӗр пысӑккисем те пур. Ҫапах куравӑн тӗллевӗ техникӑсен хӑвачӗсемпе тӗлӗнтересси ҫеҫ мар. Ӗҫлӗ тӗл пулусенче предприяти ертӳҫисем инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртмелли килӗшӳсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Сӑмахран, Шупашкарти вӑй агрегачӗсен заводӗнче ӑслӑ тиев техникине кӑларма тытӑнаҫҫӗ. Ятарлӑ хушӑм урлӑ вӑл мӗнле куҫса ҫӳренине, тиекен япалан йывӑрӑшне тата ытти ӗҫе мӗнле пурнӑҫланине сӑнаса тӑма пулӗ. Ҫитес ҫулсенче вара заводра пилотсӑр ӗҫлекен тиев машинисене туса кӑларма пуҫласшӑн. Курава сумлӑ хӑнасем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче Раҫҫейри промышленноҫ тата суту-илӳ министрӗн ҫумӗ Альберт Каримов та пулчӗ. Малашне предприятисем ют ҫӗршыври хатӗрсене хамӑрӑн ҫӗршывра туса кӑларнисемпе улӑштарас енпе тухӑҫлӑрах ӗҫлӗҫ. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. 2024 ҫулта Шупашкарта пӗр ертӳлӗх пулӗ. Хула ертӳҫин тата администраци пуҫлӑхӗн тилхепине пӗр ҫын тытса пырӗ. Тӗп хуламӑрӑн уставне ҫӗнӗ йӗркесем кӗртес тӗлӗшпе халӑх итлевӗ иртрӗ. Ку йышӑну ҫӗнӗлӗх мар, унчченхи йӑлана чӗртсе тӑратни. 2010-мӗш ҫулччен Шупашкарӑн мэр пулнӑ. Хула депутачӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак система хальхинчен лайӑхрах. Йывӑрлӑхсем сиксе тухсан халӑх тӳрех ӑҫта каймаллине пӗлет. Ертӳҫӗн те ытти ӗҫченсене чӑрмантармалла пулмӗ, ыйтӑва хӑех татса парӗ. Умра хула ертӳҫи пулас текенсен конкурсӗ. Кандидатсене пӑхса тухӗҫ. Хыҫҫӑн Шупашкар хулин депутачӗсен пӗрлешӗвӗ муниципалитет пуҫлӑхне суйлӗ. Шупашкар районӗн администрацийӗсем малашне хула управи шутне кӗрӗҫ. Анастасия Сидорова, Ольга Пырочкина, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫулталӑкри чи лайӑх экспортер конкурс ҫӗнтерӳҫисене палӑртнӑ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енри виҫӗ предприяти. Ӑмӑртӑва ҫӗршывран пӗтӗмӗшле 1500 ытла заявка тӑратнӑ. 51-шӗ Чӑваш Енрен. Машина тӑвакан тытӑмра тӑрӑшакан экспортер номинацире иккӗмӗш вырӑна холодильниксем тӑвакан «Аркта» предприяти йышӑннӑ. Унта пӗчӗк тата вӑтам температурӑллӑ шкафсем, хӑвӑрт шӑнтакан аппаратсем туса кӑлараҫҫӗ. Вӗсене суту-илӳре, халӑха апатлантаракан тытӑмра тата аптекӑсенче анлӑн усӑ кураҫҫӗ. Чӑвашра ӑсталанӑ сивӗтмӗш Белоруссире, Азербайджанра, Киргизире тата Арабсен Пӗрлешӳллӗ Эмирачӗсенче паллӑ. Виҫҫӗмӗш вырӑна агропромышленность комплексӗнче КМК предприяти тивӗҫнӗ. Компани тулашри суту-илӳре те пысӑк утӑмсем тӑвать. Вӗсем 2022 ҫулта 158 миллион тенкӗлӗх ытла продукцие экспорт мелӗпе ӑсатнӑ. Ҫулталӑкри ҫитӗнӳ ятарлӑ номинацире виҫҫӗмӗш вырӑна «Спецдеталь» предприяти йышӑннӑ. Ҫулталӑк экспортерӗ конкурса хутшӑнни паха таварсем кӑларакан предприятисене хавхалантарма май парать. Мария Шагарова, Милена Алексеева, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Республикинче тӗллевлӗ вӗренекенсен шучӗ ӳссе пырать. Вӗсене ытларах сиплев ӗҫӗ, икӗ профильпе хатӗрленмелли педагогика пӗлӗвӗ, электроэнергетика тата электротехника, ял хуҫалӑх, информатика тата шутлав техники кӑсӑклантарать. Ҫавӑнпа ку енсемпе тӗллевлӗ вӗренме шухӑшлисем валли вырӑнсем те нумайрах уйӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Кун пирки влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен кашни эрне пуҫламӑшӗнче иртекен ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Кӑҫал шкул пӗтерекенсем валли Чӑваш Енри вӗрентӳ учрежденийӗсенче малалла пӗлӳ пухма тӳлевсӗр вырӑнсен шутне ӳстернӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 912 вырӑн хушӑннӑ. Ҫакна пула 11 пин те 522 ҫамрӑк лайӑх мелпе усӑ курма пултарнӑ. Ку шутран 7 пин те 384 вырӑна республика хыснинчи укҫапа тивӗҫтернӗ. Аслӑ вӗрентӳ ҫурчӗсене 4 пин те 346 тӳлевсӗр вырӑн панӑ. Вӗсенчен 3 пин те 745-ӗшӗ 11-мӗш класс пӗтернӗ ачасем валли. 601 вырӑна вара 9-мӗш класс хыҫҫӑн кайнисем валли уйӑрнӑ. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне пурӗ 25 пин ытла аслӑ пӗлӳ илес шухӑшлисем заявлени ҫырнӑ. Республикӑри тӳлевсӗр вӗренекенсен шучӗпе Чӑваш патшалӑх университечӗ, Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ тата Чӑваш патшалӑх аграри университечӗ малта. Канашлура кӑҫал пӗрремӗш хут техникумсемпе колледжсене вӗренме кӗрекенсен шучӗ ӳснине палӑртрӗҫ. Кӑҫал професси пӗлӗвӗ паракан учрежденисем пурӗ 27 пин ытла заявлени йышӑннӑ. Тӳлевлӗ тата тӳлевсӗр вӗреннисӗр пуҫне тӗллевлӗ ӑс пухасси те анлӑ сарӑлнӑ. Ку енпе республикӑри аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисен 844 вырӑн пулнӑ. Анчах та ҫак шутран 402-шне ҫеҫ тултарнӑ. Хисеп икӗ хут чакни ҫамрӑксем маларах палӑртнӑ вырӑнсене ӗҫлеме каяссинчен пӑрӑннипе ҫыхӑннӑ. Ҫакна пула вӗсем ҫирӗплетнӗ килӗшӳсене пӑрахӑҫлаҫҫӗ е урӑх ҫӗре вӗренме каяҫҫӗ. Пӗлтӗр 11-мӗш класс пӗтерекенсен утмӑла яхӑн проценчӗ республика тулашӗнче вырнаҫнӑ учрежденисене ӑс пухма кайнӑ. Кӑҫал вара ҫак кӑтарту лайӑхланнӑ. Халӗ унӑн проценчӗ 39-ра яхӑн ҫеҫ. Ҫапах та Чӑваш Енри министерствине республика Пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ ку ыйтӑва тимлӗхре тытма ыйтрӗ. Татьяна Матросова, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан батальон командирӗн ҫумӗ Денис Ермолаев ҫапӑҫу хирӗнче аманнипе виҫӗ уйӑх Атӑлҫи тӑрӑхӗнче сипленчӗ, командировкӑра пулчӗ. Сывлӑхне ҫирӗплетнӗ вӑхӑтра та тӗрлӗ ҫӗрте ятарлӑ курссем ирттерчӗ вӑл. Вӗсенчен пӗринче манӑн ӗҫтешсем пулса курчӗҫ. Денис Ермолаев хӑйӗн пурнӑҫне ҫӗршыва хӳтӗлессипе ҫыхӑнтарнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та унӑн чунӗ ҫакӑн евӗр ӗҫ патнех туртнӑ. 2014-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Шупашкар хулин гражданла хӳтӗлев тата синкерлӗ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен управленийӗнче вӑй хума пуҫланӑ. Унта вӑл паян та ятарлӑ курссем ирттерет. Шутки кончились. Сейчас цена не в штрафах будет оцениваться, а в человеческих жизнях. Денис Ермолаев хӑйӗн опычӗпе гражданла хӳтӗлев енӗпе ӗҫлекенсене ҫеҫ мар, шкул ачисене те паллаштарать, вӗсемпе те тӗл пулусем ирттерет. Хӑйӗн пӗлӗвне тӗрӗс илсе ҫитерме тӑрӑшать. Ҫӗршыва хӳтӗлесси – кашнин тивӗҫӗ. Денис Ермолаев ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫлансанах военкомата ҫул тытнӑ. Алла пӑшал тытса тӑшмана хирӗҫ тӑнӑ. Паттӑр калаҫура ҫӗршыв историйӗнче Раҫҫей ҫӗнтерни халӑх пӗр чӑмӑр пулнинчен килнине палӑртса хӑварчӗ. Ҫапӑҫу хирӗнче пӗр ҫемьери пек эпир. Тӑшман пенӗ чух пӗри теприне хуплать. Пӗр тӗллевлӗ пулни, пӗр-пӗрне пулӑшни ҫӗнтерӗве ҫывӑхлатать, малаллах чунне уҫрӗ Денис Ермолаев. Нахожусь в командировке, но полчаса назад получил распоряжение в связи с изменением обстановки прибыть в зону СВО. Ку хыпара илтме паттӑр яланах хатӗр пулнӑ. Ыран вӑл ҫапӑҫу хирӗнчи салтаксем патне таврӑнӗ. До последнего выкладываемся, до последнего вздоха мы делаем все для того, чтобы эту победу приблизить. Раҫҫей ҫӗнтерессинче никам та иккӗленмест. Вӗсен шутӗнче Денис Ермолаев та. Татьяна Матросова, Анна Центовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫамрӑксене театрпа кӑсӑклантармалла, вӗсене пултарулӑхне аталантарма майсем туса памалла. Атӑлҫи театрӗ фестивалӗн тӗп тӗллевӗ ҫакӑ. Авӑн уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнчен юбилейлӑ пиллӗкмӗш тапхӑра хутшӑнма заявкӑсем йышӑнма пуҫларӗҫ. Фестивальте икӗ номинаципе ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Унта ултӑ, вунҫичӗ ҫултисем тата вунсакӑр, вӑтӑрпилӗк ҫултисем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Иртнӗ сезонра унта 8 пин ҫын хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарчӗ. Куракансен хисепӗ те 200 пинрен иртнӗ. Пиллӗкмӗш тапхӑра лекес тесен «Театральное Приволжье» пӑнчӑ РФ сайта кӗрсе заявка хӑвармалла. 14 регионти 28 спектакль финала тухать. Паян тата ыран Атӑлҫи театрӗ фестивальте ҫӗнтернӗ Самара облаҫӗнчи ушкӑн лартнӑ «Тӑлӑх арӑмсем» тата Тутар Республикинчи артистсен «Аппушӑн асамлӑ тӗлӗкӗсем» спектакльсене эфирта курма пулӗ. Чӑваш Ен спортпа туслӑ регионсенчен пӗри пулнӑ май ырӑ йӑласене манӑҫа кӑлармасть. Республикӑра пурӑнакан кашни иккӗмӗш ҫын сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пурӑнать. Регионти хастарсем наци кросне кӑҫал ҫирӗммӗш хут хутшӑнчӗҫ. Наци кросӗ ҫуркуннехи ҫуллахи спорт сезонне хупакан йӑлана кӗнӗ мероприятисенчен пӗри. Унта пӗр шухӑшлӑ ҫынсен, ертӳҫӗсен, депутатсен, вӗрентекенсен, ветерансен, ҫамрӑксен, шкул ачисен пысӑк ушкӑнӗ юнашар чупать. 2004 ҫултанпа пыракан чупӑвӑн тӗп тӗллевӗ – ытларах ҫынна физкультурӑпа спорта тата сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарасси. Кӑҫал Шупашкарти тӗп старт Мускав ҫыранлӑхӗнче иртрӗ. Спорт уявӗ яланхи пекех зарядкӑран пуҫланчӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем тӗп пляжран старт илчӗҫ. Ӑмӑртӑва ертӳҫӗсен ушкӑнӗ уҫрӗ. Наци кросне хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кашни ҫул физкультура зарядка туса ҫакӑнта килетпӗр. Спортпа яланах туслӑ пулмалла. Чупӑва Раҫҫей Федерацийӗн спорт министерстви тата Раҫҫейри ҫӑмӑл атлетика федерацийӗ ертсе пынипе ирттереҫҫӗ. Спорт уявӗнче тӗнче шайӗнчи спорт мастерӗ Алексей Германов зарядка ирттерчӗ. Владимир Тайдеряков 70 ҫулта пулсан та ҫакнашкал ӑмӑртусенчен юлмасть. Ҫанталӑк та питӗ кӑмӑллӑ паян. И чупма та питӗ лайӑх. Ну, чупрӑм. Среди ветеранов спартакиадӑсенче выступать тӑватӑп. Кашни дистанцире ӳсӗм ҫулӗсенче ҫӗнтерӳҫӗсемпе призерсене дипломсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чысларӗҫ. Мария Шагарова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.